Mdjerije mwananya, assalamu alaikum. Alaikum salam. Ngatsopvendza udjiprésenter mwashitaki wantru wahudjuwe amba wowe ndini. Wami urongola Mustafid Mumin, wami washi Moya, be wasi, wami wenshi Maore. Après Maore hone ndjo wami wenshi harimwa ikomi ya Mamudzu, Mtsapere. Vavo wasi ridja vani, tsadja badi wame kebe ridja vani rina mezi ya para mitsanu na sita. Walo wana, walo mbane wadja kabla raha rina wasi bana mezi saba. Vavo wakati wa hula wa, wandru wakarenga siku 10, wandru wakana siku 20, wandru wakana siku mwezi ma, wakodjola wa, wadja para mane problème ini ya Covid-19. Ije isababisha ribloqué ya harimwa shisiwa sha Ndzuwani. En fait, vavo, wasi ridjipara harimwa maesha madziro kwamba maesha rilo ne hunu kayasi mema, mana zimarikara zipinga tu rumia zikomo, wanyo malagoni rensuo, kawashinda wariseve tsena, madzari silemewa. Kweli, ifamiya tu, wadima zatru dole be, sabunda kara ivinga wefulie komo, wele wa yadisi. Vavo wasi ristambiha modèle ilo mane, o kashinda wariseve tsena wala kashinda wastambiha na wasi. Vavo wasi risipvendza, amba ritsarege, vahanda ka ritsarege Maore, mana Maore horilio, ode wana rwalishiwo ho, wami kamwe nisimwambiani, amba wami ndo maparo wami tsina wana, na walisha mamtsu alishinda nuweke wao. Na wana, wantru watsashe na wantru be wana tsa wa kiti. Mengoni mwa wana, otsina mwana vao mbane wa ana pefu, na pefu leo ula, à chaque fois, weka à l'état de l'asthme. À chaque fois, we, shikio yo mdjilia, kula kati nimvinge lo, nimvinga lopitali. Avo risimia madhwamana walio mbane, ndo walo harumwa sirikali ya Komoro. Le président, monsieur Azali Assoumani, risimia. Wasi karisilidza mndru wala kariteza sheri mndru be risimia, mubwe matso yanyu murangaliye. Mana kula redja consulat urisambila mba vale, kavasi problème, kavasi trongo itsoko ndzi matsashinda rambilwa yo wasi ka, sitini mwambia ndroko itsoko ndzi risi, lazimu mudjadresse de harumwa zi agence zanyu, mudjadresse harumwa sirikali ya Komori. Risimia sirikali ya Komori, rangu madhwamana wa bole, maministri, waluka badu watrende ya na sirikali ya Shifarantsa. Mubwe matso mrangaliye be madza rilemewa. Rilemewa wasi karishinda tsena. Wala kasike ba wale ristukiwa na Ndzuwani, mana Ndzuwani ndo pvandra radzwala. Be risitaha rendre rangaliye malezi yatru mode hali raka, mana msutwa fete ba, yani, izi problèmes zili harumwa entsi ya Maore, neka wana wasena madeleka de woko, baba ukasi karibu, wa maya ukasi karibu, vavo lazima watorere madeleka, na si karisimia idua yo, amba wana watru, wande wake madeleka, wake wantru wendo na ntsi. Vavo wana tsa wa rwali shiba wasoma, est-ce que vanu wana wani, maesha yatru ya lomba risia vitsa hunu, wanyu msona maesha yini ya mema na wana wake mbali mba wasi ristambiha. Basi risimia ni madhwamana, mubwe matso mrangaliye be madza rilemewa wasi karishinda. Rina mezi sita, vanu na mezi mitsanu. Na mwana tabu kentsi harumwa ntsi ba alishimwa nahe, afanya siku mbili tu ntraru, neka mwana yo tsi nyangu nanyu msujue ndrongo yo. Yanyu maesha, neka msona ba, dja yanyu ya sana be yatru ya sidhulumia. Na mtafadhali mrangaliye bwe be madza, ziroho zirenge moro. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uri de halo mwazikia umoja ya wantru ili amba de walio hunu consul ya Shifarantsa. Waja wadai amba watsaha waregee. Zintrongo kazisi nyangu mana wabaliliha. Be, karashinda rajua amba wani wana uraiya ntsini, uraiya wa Shifarantsa au carte de séjour ili amba de wazirumiao. Merci. Namwambe taka mimi shivriviri, lerto pashe. Ndrangalilia malezi. Bwene ratsupvendza kamwe tsutsa suala vani. Hali vani wawe mkazi wa Maore, una uraiya wa Shifarantsa, una titre ya séjour? Sisema. Be warwa titre ya séjour. Una wana ngapi bweni walio amba walishi Maore? Na wana shenda. Nde walishaho au? Nde nalishaho. Wa kumi tsumbi ngudjuwa. Ntrini nde upvendzao wambiye i madhwamana? Tsisina ta ya hurongowa mana mtrume wangu, wo mtrume wa hwini. Wefanya hazi zawo. Apvo ntsudjuwa tumba wanangu wasitwabiha swafi mana kila mara nsambila mba pva akodzao. Kila mara nsambila mba pva akodzao. Apvo nsitwa jawo. Na tsopvendza kamwe mshiviriviri. Risaidiwa tuta rilandro rangalili ya malezi. Pvapvo madzatsi na mahadisi mengi. Mana namutala guwe, ntsutsa ntapi.